Truk manakah yang akan lolos ketika melewati jalur es krim? Markibuk, mari kita buktikan. Emang bener-bener kagak ngotak nih jalan. Lah emang kagak ngotak bang. Ini mah bergelombang. Alamak, ban belakang cuy. Ya alhamdulillah, berhasil cuy. Selanjutnya, Hinom Boys. Gila keren banget dah. Nih Hino. Apakah berhasil? Alamak, ban belakang cuy. Mantap banget. Supirnya santai banget, nggak sih? Yap, akhirnya berhasil. Jadi, siapa pemenangnya cuy?